Nei giorni scorsi il terremoto Il y a quelques e le jours, le forti tremblement de terre et nevicate les fortes chutes de hanno neige messo ont mis une nuovamente a nouvelle dura fois à dure prova épreuve tanti beaucoup de nostri frères et fratelli e sœurs du sorelle centre de dell'Italia l'Italie, centrale, en specialmente in particulier dans les Abruzzo, régions des Marche e Abruzzes, de Lazio. Marche et du Latium. Sono vicino con la preghiera e con Avec mes prières l'affetto et mon alle affection, je famiglie suis près che des hanno familles avuto qui ont eu des vittime tra victimes i parmi loro leurs cari. proches. Incoraggio quanti sono impegnati con grande generosità J'encourage tous ceux qui nelle agissent avec opere di beaucoup de soccorso générosité pour secourir et e di assister les assistenza, victimes, come pure le mais aussi chiese l'Église locali locale che si qui se dévoue prodigano pour per alleviare soulager le les souffrances et sofferenze les e le difficultés. difficoltà. Grazie Merci tante pour votre per présence, questa vicinanza, per il votre vostro travail lavoro e et l'aide l'aiuto concrète que vous concreto apportez. che portate. Grazie. Merci. E vi invito a Je vous invite à pregare prier. per Vi Je invito a vous pregare invite à insieme prier la Madonna ensemble la Vierge Marie per le pour les vittime victimes e et anche pour per ceux quello che qui, con avec grande beaucoup de generosità générosité, si impegnano œuvrent pour nelle secourir opere di les plus touchés. soccorso.